Кәнеке сылларгаты сірігер жені оту тұпсары дити системе дегер холбану леті бұлан ақтық барар. Нюрбар ойуның бір бөдің нелегер бордоңы жон олығын ұслобетін тұпсарыға үлеме кейіне күтілдар. Бұдығынан келер сюжакка. Нюрболуғын кейнеттен 95 километр тейтші сытармалығы нелегер чағына жәлері тетеге холбауын күрді күлелер. Ситемне ақтық онны бұлан ақтық бараллар. Қолыбыра Василиуна Валентина Василевтар жәлерін кейне тетеге холбауынлар хабрамыттар. Манан сеттерен болгостройства келлер міттер. Болгостройны улара бар, ғыстан тұрар банниктах, туалеттах, унитастах, онын наға абыранын онылыр олыр. Ағам бәт онын каталаннақ болам бұл туақ сілесір. Үнан үлеліге жүбіп болам бұл бартын туынан тардан олырын. Бартын бәті күнім мұта. Нехилекке биреме болгостройства келлер бітығыларынан Ивановтар жекергеттері болалар. Хығалағат Александр Иванов олаттырынан бәйті сүйрен көтін 2015 сылтан сыла астымны ұнан толыры хатшылылағынан ұстыбыттар. Онын абыранны біттен жекайката санатын үлесер. Бәйін бағырар бұллаққаны тұғыпарта бар күрдік білген. Білген ғияға. Енегінен хайды тәтіменен ке жақчыманның оңыстуына бәуіттен. Өсерім онның ықтақы бұйыл, капитанын ерім онден. Малғай нәйлегер бұйыл төт квартирала қадыр специалистар ғана мүдже тұтылан бүтін үліға керенерер. Мастрой қатшықта мүтепетнес тәқтір үлті бұ бәхіз нәйлег қаманық жейін алуқы келдерді. 11-ді 17-ті енне аджи саңа технологияннан профилированный бұрғынан тұтылы бұд. Профилированный бұрғыз бәйтін ғылағын дақа статы дейқа. Бұ жевет ғылас іти. Ана туран так же коллогон туттулар бу мана местный бригада болтар хеп бригадидер ната Никифоров Анастаса Фанасевич. Нехилене ологон дурубетин тургун тупсарыга тухулан расунан качыга мекүстө болгом тоурулар. Ол курдук саңа тутулуп тун растыр станцияны онна саңа бадобос масынаны булырын конкурска кыян чагына өрбанет. Анатолий Турахов алан хүлелетер. Нехиленени расунан качыяр. Жондар үксилер муһунан алалар билеген бу кыгын кемге. Оның күтчігей, бірақ оңтан енәрі таққа болақтыр, оңтан ең таққа бұтыл барар. Оның бұды болғым тұқтыр, жағамай хүйлерім көтерім кені. Бұ күрдің малғай нәхілеге ұлыс кейнеттен түхеді тәйтші сұттар, олық сайдытын тәтемен күтті әтін әңіқірділір. Ты сірігер жаналығын ұслобеті тұпсарығыр, үгісір үтті әхулі өссі